Twb muaj txiv cas tseem mob kas cees. Noj qab nyob zoo na tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg tag nrho sawv daws huv tib si. Tshwj xeeb tshaj plaws yog peb tsoom me niam tsev txiv tsev huv tib si. Chim siab hnyav kawg nkaus nrog peb cov me txiv neej qhov no na. Paub zoo hais tias tus me niam tsev no tseem muaj tus txiv khov kho na, es tus me niam tsev no cia li mob ej mob kas cees mob kis li vas ua rog ua dib. Tus txiv tsev tseem khov kho nyob luag ntxwb ntxhi tsis muaj mob qhov twg li, es ua li cas tus me niam tsev cia li mob ej mob kas cees mob kis li vas, yog mus kis qhov twg los tiag. Chim siab hnyav kawg nkaus nrog tus txiv ntxawm lossis tus tij laug ntawm no chim siab hnyav kawg nkaus. Nws tau xa nws zaj dab neeg tuaj chim siab kawg nkaus thiab. Yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa lossis tsoom me tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus, vam thiab cia siab tias nej yuav koom nrog tij laug Tsib Caug mloog nws zaj dab neeg ntawm no thaum pib kom mus txog ntua rau thaum xaus seb yuav txaus tu siab lom zem txaus luag npaum li cas. Es peb nkag mus mloog nws zaj dab neeg ua ke tau lub sij hawm tam sim no phwj tsis nkim lub sij hawm. Nws kuj tau hais no hais tias, nyob rau xyoo 2015 yuav txog 2016 no xwb, kuv lub zos no ces yog nyob rau lub zos Naj Npoob, tiam sis kuv tau tuaj mus kawm ntawv nyob rau lub zos Npav Taum, vim rau qhov hauv peb lub zos tsis muaj txog mus neej pais, ces peb sawv daws yuav tau mus kawm ntawv nyob rau lub zos Npav Taum xwb. Lub sij hawm ntawd kuv mus kawm ntawv nyob rau hauv lub zos Npav Taum, peb mus kawm tau ib xyoos ua ntej ntawd ces txog li 2017 ntawd, kuv tus poj niam lossis tias kuv niag pog phiv nyum vais no, lawv kuj tau xeem tuaj xeem hoob tsib nyob rau hauv lub zos peb mus kawm ntawv no thiab. Yog li ntawd lawv kuj tau tuaj nrog peb kawm ntawv nyob ua ke rau hauv peb lub hoo hias hauv no. Thaum peb tau tuaj kawm ntawv nyob ua ke rau hauv no peb tau sib pom xwb, kuv yeej nyiag nyiam kuv niag pog phiv nyum vais no thiab kuv yeej xav tias kuv yuav tham lawm. Tab sis kuv yawm yij tus tub los yeej nrog kuv nyiam, peb dab laug tus tub los yeej nrog kuv nyiam tag nrho. Yog li ntawd peb dab laug tus tub wb tau hais tias ob leeg nyiam. Kuv tus poj niam no mas yog ib tug neeg uas tsis xaiv hluas nraug thiab txhua leej txhua tus nws yeej kam tham tag nrho huv tib si, kuv niag pog phiv nyum vais no na. Lub sij hawm ntawd peb pom lawv tuaj kawm ntawv thiab ces peb nyob lub hauv phav tom ntej no, lawv nyob lub hauv phav tom ntej tod, peb kawm ntawv nyob ua ke rau hauv, peb kawm hoob ua ntej lawv kawm hoob lawv qab. Yog li ntawd lub sij hawm peb mus tham, nws muaj cov phooj ywg tuaj nrog nws nyob thiab peb tau mus tham lawv, mus nrog lawv hais lus ua ke ua si. Kuv tus phooj ywg nug hais tias koj puas nyiam ob tug phooj ywg no? No ces kuv niag pog phiv nyum vais no yeej hais tias kuv nyiam nkawd tag nrho huv tib si. Nws yeej tsis teb tias nws tsis nyiam li, lossis yeej tsis teb tias tsis paub li, tsuas teb tias nyiam tag nrho xwb. Lub sij hawm no wb ob leeg nyiam huv tib si lawm, tiam sis kuv yog tus tham heev tshaj, ces peb dab laug tus tub cia li tso tseg lawm, cia kuv ib leeg tham xwb. Thaum no kuv mus tham heev kawg nkaus, tiam sis mas kuv tus poj niam lossis kuv tus pog phiv nyum vais no mas, leej twg tuaj tham los nws yeej nrog lawv tham tib si. Leej twg yuav muab thauj mus ua si qhov twg los lawv yeej muab thauj mus ua si, nws yeej kam nce tsheb nrog lawv mus tag nrho huv tib si thiab. Kuv yog tus neeg txom txom nyem kawg, kuv tsis muaj nyiaj coj nws mus ua si heev, kuv tsuas tham nws ua hnub ua hmo xwb. Thaum kuv mus tham nws heev lawm ces nws cov hluas nraug kuj tsis tshua tham lawm, tab sis yog leej twg hu xov tooj lossis tias tuaj tos nws mus ces nws yeej nce tsheb nrog lawv mus ua si huv tib si lawm. Chim siab hnyav kawg nkaus qhov no na. Thaum no kuv pom hais tias lawv tuaj tham tham thiab lawv tuaj coj coj mus ua si, kuv xav twj ywm tias kuv tsuas tham ua si xwb, vim rau qhov kuv yeej muaj kuv hluas nkauj zoo zoo nyob pem zos lawm thiab ces xav tias yuav tsis tau yuav es tsis khib tsis hais li ntag. Thaum pom lawv coj mus tham tham ua si kuv los kuj tham tham kawg thiab. Ces tau muaj ib tug thaum lub sij hawm kuv tham kuv tus pog phiv nyum vais no mas nws yeej tsis tau coj khaub ncaws li os. Ces ua li cas muaj ib tug coj mus tham coj mus thauj mus ua si puag tim lub zos Nav Kwaj. Ces thaum no ces hnov lawv tias tus thaub no muab mos laib tag lawm no ces kuv kuj mob siab thiab chim siab kawg thiab, tiam sis kuv kuj tham tham, kuv xav tias tsis ua li cas rau qhov kuv tsis yuav ua poj niam. Txog thaum kawg tseem yog kuv niag poj niam thiab. Lub sij hawm no ces nws cia li tsis kam tham kuv lawm, nws cia li mus tham kuv yawm yij niag tub lossis tias peb ib tug phooj ywg ntawd es coj nws mus ua si puag tim lub niag zos Nav Kwaj es muab nws mos laib tag ces nws cia li tham tus thaub no thiab tsis tshua khe kuv heev pes tsawg lawm. Tiam sis kuv tus yawm yij tus tub lossis tias tus phooj ywg no no mas nws tham kuv tus pog phiv nyum vais no thiab, nws kuj tham ib tug hluas nkauj zoo zoo thiab, ces thaum kawg nws kuj xaiv tus hluas nkauj zoo zoo ntawd lawm, nws tsis xaiv kuv niag pog phiv nyum vais no. Ces kuv niag pog phiv nyum vais no mam li rov qab los pib ua zoo rau kuv, pib los tham kuv. Thaum no kuv tsuas xav tias kuv tham ua si xwb thiab, lam tham thiab ntag. Kuv kuj lam tham nrog nws ua si thiab, tab sis thaum no ces kuv kuj muaj sij hawm thauj nws pais ua si puag tim lub niag zos Nav Kwaj. Ces kuv kuj coj nws mus mos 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 mos, thaum no yus tseem ntshai ntshai hluas nkauj thiab ces yus mos mos ces yus tias kom muab rau yus no ces nws hais tias tos lub hli tom ntej, tos lub thiv tom ntej tso no ces yus kuj ruam ruam kawg nkaus, yus kuj ntseeg kawg nkaus thiab. Ces yus mos mos tsis laib ces tso tseg lawm. Kuv thauj mus mos ob peb zaug no tsis laib tso tseg lawm. Ces tam sim no ces kuv paub tias kuv tus pog phim nyuj vais no yeej raug lawv muab mos laib ib zaug lawm ces npaj tom qab ntag, kuv rov qab thauj kuv niag pog phim nyuj vais no wb mus ua si puag tim lub niag zos Nav Kwaj. Ces kuv muab kuv niag pog phim nyuj vais no mos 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 tau kiag lawm ntag, tau kiag nws txoj kev hlub lawm ntag. Ces thaum no ces nws hlub kuv ib leeg lawm xwb thiab, nws tsis kam tham hluas nraug li lawm thiab ntag, nws tham kuv nkaus xwb. Tiam sis kuv yeej muaj kuv ib tug hluas nkauj zoo zoo nyob pem zos lawm. Kuv tus pog phim nyuj vais no mas nws yeej yog ib tug neeg loj siab ntshua, kuv yog ib tug neeg nqi taub thiab tsis zoo nraug, ho nws mas yog ib tug neeg yeej loj thiab yeej siab tshaj kuv ntag. Tiam sis kuv kuj muaj txoj hmoo tau tham kuv niag pog phim nyuj vais no thiab. Ces kuv yeej xav tias kuv tham ua si xwb, kuv yeej muaj kuv hluas nkauj zoo zoo lawm thiab. Lub sij hawm no ces wb ces tsuas hu xov tooj sib yaum thiab nyiag kev ntshis tuaj mus sib daj sib deev hauv tej hoo hias pem tej qaum hoo hias. Wb ces sib tham zoo tshaj plaws tau li ib ob lub hlis ntawd, peb plaub lub hlis ntawd ces wb sib tham zoo tshaj plaws lawm. Ces ua li cas kuv tus pog phim nyuj vais no mas leej twg tuaj tos mus los yeej nce tsheb nrog lawv mus li lawm thiab. Lub sij hawm kuv twb tau nrog nws pw thiab nrog nws ua nkauj ua nraug zoo zoo es niaj hnub nyiag kev mus sib deev no los leej twg tuaj tos los nws yeej nce tsheb nrog mus, leej twg tuaj tham los nws yeej kam tham tag nrho huv tib si tsis xaiv li. Leej twg tuaj tos mus ua si nram tej vaj tsawb qhov twg los nws yeej nce tsheb nrog lawv mus, ntuj teb tag hmo mas rov qab los thiab. Chim siab hnyav kawg nkaus, kuv tsis hais ib lo lus li, kuv tsuas xav tias kuv tham ua si xwb yuav tsis tau yuav. Ua mus ua los tsis ntev tom qab, thiab lub sij hawm uas kuv muab kuv niag pog phim nyuj vais no mos mas thiab xyuas ntawd mas nws yeej tseem coj khaub ncaws ntshav liab pes vog li os. Ces nws tias tseem muaj me nyuam no ces kuv hais tias tsis muaj me nyuam li no. Ces ua li cas ob peb hnub tom qab xwb, hnov nws tso xov rau kuv hais tias nws muaj kuv me nyuam lawm, kom kuv yuav nws. Kuv ces ntxub tiag tiag, kuv ces chim siab hnyav tiag tiag, kuv tias koj muaj hluas nraug coob tag npaum li ko yuav cas yog kuv tus, yuav cas yog kuv li. Nws tias yeej yog kuv li xwb, nws tham lawv tsuas yog tham ua si xwb, tsuas yog kuv tib leeg xwb thiaj tau nws xwb thiab ntag. Kuv chim siab hnyav kawg nkaus, kuv thiaj tias yog li ntawd ces kom mus kuaj no los nws hais tias kuaj los kuaj no ces kuv txom txom nyem, kuv tsis muaj nyiaj thiab kuv hu xov tooj rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd tias niam thiab txiv, tam sim no kuv tham tus hluas nkauj nram no muaj me nyuam lawm yuav ua cas, neb puas kam xa qhov nyiaj tuaj rau kuv mus kuaj? Thaum no kuv niam thiab kuv txiv los yeej yog neeg txom nyem kawg nkaus thiab, nkawd kuj hais rau kuv tias me tub, muaj tsis muaj los muaj lawm ces txhaum lawm yeej kawg yuav, tseem muab tej nyiaj coj mus kuaj ces nkim nyiaj xwb, es yog muaj me nyuam ces cia li kawg yuav xwb. Thaum no kuv txom nyem kawg nkaus thiab kuv tsis pom qab ua li cas, kuv tsis xav yuav tus poj niam no kiag li. Kuv thiaj li tau muab tau kuv tsib nyuag phav kij coj mus yuav tau ib niag pas ntsuas coj los ntsuas. Xyov thaum no niag pog mus noj niag pog dab tsi thiab es ho nce lawm thiab, ho nce kiag ib theem ob theem rau saum toj muaj kiag lawm thiab ntag. Ob, chim siab hnyav kawg nkaus qhov no, cas pes lawm lauj, thiaj li tau yuav kiag kuv niag pog phim nyuj vais no los nrog kuv nyob. Thaum coj kuv tus pog phim nyuj vais no los nrog kuv nyob, ces lub sij hawm li ob tag kis ntawd xwb ces peb tau mus nram teb, ces tau pais pom kuv tus qub hluas nkauj uas yog kuv tus hluas nkauj kuv tham zoo zoo pem zos. Ces kuv pom tau tias nws chim thiab nws khib tshaj plaws li, nws lub kua muag ces ntws si lawm, lub ntsej muag ces liab ploog tib sab tod xwb. Nws lam hais lus rau kuv tias ua cas kuv maj yuav poj niam ua luaj. Kuv teb nws hais tias yuav tsis yuav los lwm hnub loj yeej kawg yuav es thiaj cas pes thiaj yuav lawm xwb. Thaum no kuv yeej paub tias kuv tus qub hluas nkauj no chim thiab tu siab thiab khib kuv kawg nkaus, khuv xim kuv tshaj plaws li. Tiam sis tim kuv niag pog phim nyuj vais no twb tsis muaj kuv me nyuam na, xyov nws mus noj nws dab tsi thaum ntawd es cia li nce lawm xwb na. Wb sib yuav los tau li ob lub hlis tom qab yeej tsis muaj me nyuam, plab yeej tsis loj li, kuv mas ntxub tshaj plaws tsis pom qab ua li cas. Tab sis nyob rau lub sij hawm peb tag kis ntawd, ces peb mus saib niam tais, ces niam tais thiab yawm txiv lawv cuaj kaum yuav noj tshoob xwb, lawv yog Hmoob Ntsuab Hmoob Lees, cuaj kaum lawv yuav noj tshoob xwb xwb thiaj tag. Peb kuj tau pe nkag kaws, ces lawv kuj hais tias peb txom txom nyem ces muab ncua ua li ib lub xyoo ntawd mam mus ua noj ua haus rau lawv. Lub sij hawm no wb nyuam qhuav los txog tsev li ob hnub xwb, niam tais yawm txiv lawv ces hu xov tooj li le kom wb cia li mus pab lawv ua liaj ua teb ua khiam loj khiam xwm. Wb ces nkag kaws mus pab lawv ua liaj ua teb rau txhua txhua lub sij hawm txhua txhua hnub xwb. Tiam sis niam tais thiab yawm txiv lawv ces txhua lub sij hawm wb mus pab lawv ua liaj ua teb, wb rov qab los tsev yeej tsis muaj ib zaug niam tais yawm txiv ntim ib pob su, ntim ib qho nqaij rau wb, ib tug qaib ua wb su li. Tsuas yog tias mus ces rov qab los dawb dawb qhuav qhuav nkaus xwb. Wb ces tsuas pom mus nyob tom niam tais mus pab niam tais thiab yawm txiv mus tas lub neej xwb. Txog thaum uas wb mus pab niam tais thiab yawm txiv lawv ua lawv li teb lawm ces peb kuj los ua peb li thiab. Lub sij hawm peb los ua peb li liaj li teb ces lub sij hawm ntawd no ces kuv ho mus ua ntoo lawm, mus ua ntoo nyob rau sab Nyab Laj lawm. Lub sij hawm no lawv ua ntoo kawg nkaus, ces kuv mus ua ntoo nyob rau sab Nyab Laj lawm. Ces kuv tus poj niam no nyob ces wb kuj tau ua ib qho teb, kuv niam lawv kuj tau ua ib qho teb thiab. Ces yog li no kuv kom kuv tus poj niam mus luaj teb los nws yeej tsis mus luaj teb li, kuv mus ua ntoo thiaj tau nyiaj los nws yeej tsis luaj teb li. Kuv niam kuv txiv lawv mus luaj los nws yeej tsis mus pab lawv luaj li, nws yeej tsis mus luaj wb li li thiab. Ces kuv tau mus ua ntoo ib xuj los kuv muag ntoo lawm kuv thiaj li tau ceev coj cov nyiaj ntawd coj los ntiav zog coj mus luaj tag nrho tau wb daim teb. Thaum tau wb daim teb tag peb muab hlawv teb tag, kuv niam thiab wb mas ua teb, peb tseem nyob ua ke hauv tsev xwb tiam sis peb nyias ua nyias teb lawm. Ces peb ua teb kem kiag kiam xwb. Ces thaum hlawv tag ces kuv niag poj niam no ces nws mus rau kiam teb ces nws mus rau deb li deb ntawm kuv niam lawv rau tom ntej tod lawm. Ob, thaum zoo li no ces kuv niam thiab tij laug lawv pom thiab kuv txiv lawv pom ces lawv tias ua li cas thaum luaj es twb luaj tom no xwb cas wb mus rau kiam teb yuav rau rau puag tod lawm. Kuv mam nug kuv niag poj niam, kuv niag poj niam tias yeej yog li ntawd, wb daim teb yeej yog li ntawd, tiam sis kuv yeej pom tau tias kuv niag poj niam no niag pog phim nyuj vais no rau rau tom ntej zog lawm. Kuv hais rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd tias txhob xav li cas kuv mam li hais nyab es kom rov qab tshem kiam rau tom ntej tom no. Tiam sis thaum zoo li no los nws yeej tsis pom zoo li thiab. Peb ces sib ntxub tsis sib ntxub, sib ceg lam nyob hauv ib lub tsev noj mov koom tsum ua ke xwb, qhov muag ces tshuav sib tua xwb, rooj mab ces tshuav ncaws kom ya xwb. Nyob rau lub sij hawm no ces muaj ib niag phauj tau taug xaiv kawg thiab tuaj nrog kuv niag poj niam tham ces kuv niag poj niam tias, wb daim teb yeej txij li ntawd, kuv yeej rau kiam txij li ntawd a no. Nyuam qhuav tham tham li no xwb, ib me chim niag phauj no tim siv mus taug xaiv rau kuv niam thiab kuv txiv lawv tias, nyab hais rau kuv tias nej liam nyab mas liam loj tiag tiag, nyab daim teb yeej li ntawd mas nej liam hais tias nws muab tshem mus rau tod no mas nws tsis zoo siab li. Ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv chim kawg kiag thiab, ib leeg ib lub qhov ncauj, poj niam niag qhov ncauj mas ub, xob tua ib taig twb nrov tsis npaum li poj niam niag qhov ncauj taug xaiv. Thaum no ces nws mus taug xaiv li no rau lawv ces nws ho tuaj taug xaiv kiag rau kuv niag poj niam tias, koj niam lawv hais rau kuv hais tias koj mas nim phem tsis phem mas koj mas muab kiam teb nam mus tob li tob deb li deb puag tod, mas lawv mas ntxub koj tshaj plaws li thiab no ces ob yuav peb haj yam nyob tsis sib haum xeeb lauj. Peb ces sib cav sib ceg, lam nyob hauv tsev ces sib cav sib ceg. Kuv niag poj niam ces tub tub nkeeg kawg, lub sij hawm ntawd kuv rov qab mus ua hauj lwm lawm. Kuv niag poj niam ces mus ua teb ces mus ua kiag thaum sawv ntxov xwb, tav su ces los pw ib hnub tsaus ntuj hnub yuav poob ntawd ces rov qab mus ua kiag ob teg rov qab los tsev lawm xwb. Niaj hnub mus tom teb niaj hnub mus pw xwb, teb ces fab nyo, teb ces yeej tsis do xwm teb xwm chaw li. Lub sij hawm zoo li no lawm, ces kuv tus poj niam wb kuj sib yuav los tau ntev lawm thiab yeej tsis muaj me nyuam. Niag poj niam no tsov tom no, niag pog phim nyuj vais no tsuas dag kuv xwb yeej tsis pom muaj me nyuam qhov twg kiag li. Lub sij hawm no ces kuv thiaj li tau mus ua hauj lwm lawm thiab. Ces thaum kuv mus ua hauj lwm lawm thiab ces kuv niag poj niam no ces kuv rov qab los txog tsev ces ke mus ua hauj lwm ke rov qab los txog tsev, kuv niag poj niam no wb ces tsis sib haum niaj hnub sib ceg xwb. Nws hais rau kuv tias kuv mas nim yog ib tug neeg pluag, ib tug neeg txom nyem, ib tug neeg tsis muaj noj muaj haus thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws kuv ib tug neeg tsis zoo nraug li, thiab ib tug neeg qi qi taub tsis phim nws li. Kuv hais rau nws tias thaum ub kuv twb hais rau koj nej hais tias kuv qi qi taub tsis phim koj, neeg txom nyem, koj tias ciaj tuag li cas los tsuas muaj kuv xwb, muaj kuv me nyuam lawm yuav los yuav kuv no ne. Tam sim no twb tsis muaj kuv me nyuam thiab koj tseem hais tej lus ko rau kuv, ntxim ntxub tshaj plaws. Wb ces sib ceg li tsis muaj peb hnub zoo li. Ces nyob rau lub sij hawm tam sim no ces, nyob rau lub sij hawm tam sim no kuv tau mus ua hauj lwm nyob rau nram Vias, ces lawv kuj tau muab peb xa coj mus nyob rau puag nram Thoob Nas Mis lawm. Ces lub sij hawm no kuv mus ua hauj lwm nyob rau Thoob Nas Mis lawm ces kuv niag poj niam, kuv lub xov tooj ces kuv rau kuv daim duab, tib si xyov kuv niag poj niam ruam ruam ces kuv pauv kuv daim duab profile lawm xwb ces kuv niag poj niam cia li hais tuaj tias, hais, nyob zoo leej nus, koj puas tau muaj hluas nkauj no? Ces kuv tias, ub, ua cas zoo no ne? No ces lub xov tooj no ces ho yog kuv tus phooj ywg siv ntau dua xwb, yog kuv tus phooj ywg lub xwb na. Ces kuv tus phooj ywg siv xwb ces kuv tias, koj sim teb mus tias kuv tsis tau muaj hluas nkauj no soj. No ces teb mus tias tsis tau muaj hluas nkauj no ces tiam sis tias seb puas kam ua nws tus hluas nraug thiab ntag. Ob, kuv niag poj niam no tseem pib tham hluas nraug thiab ho. Kuv tseem xav tias kuv niag tsov tom pog phim nyuj vais no mas nyiag tham hluas nraug xov tooj ntag na. Kuv tuaj deb no mas tsis tso siab kiag li ntag na. Ces kuv thiaj li tau hais tias, phooj ywg, koj sim teb mus tias tsis tau muaj hluas nkauj li thiab nws nyob qhov twg thiab puas kam sib yuav nrog kuv, puas kam ua li no li no no soj. Kuv tus phooj ywg ntawd tau siv lub tswv yim ntxias kuv niag poj niam no ces kuv niag poj niam no ces yeej tias tsis tau muaj hluas nraug li nyob rau lub zos no ntag, tsis tau muaj hluas nraug li, kuj qhia lub zos yog thiab. Kuv tus kwv ntxawg thiab kuv niam nkawd ces kuv niag poj niam no cia li hais tias yog kuv poj niam niag nus thiab yog kuv poj niam niam xwb thiab no ces tham lub xov tooj dag mus dag los li no lauj. Ces thaum kawg ces kuv xoom xaim thiab kuv chim siab hnyav kawg os. Ces muaj ib tug tij laug nrog peb ua hauj lwm ua ke thiab ces nws pom tau tias kuv niag poj niam ntawd tham hluas nraug li no no ces Thiab cov Hmoob nyob pem peb zos mas tseem ceeb tshaj plaws mas lawv yeej pom kuv niag poj niam no nrog hluas nraug ua ke nraim puag tom tej tab laj lossis puag tom tej vaj tsawb lossis qhov txhia qhov chaw tib si mas lawv tsis yog peb cov txheeb ze ces lawv tsis hais xwb, vim yog lawv ntshai tsam tau plaub lawv tsis hais xwb, tiam sis yeej hnov lawv hais ua ntu zus li ntawd na thaum kuv tuaj ua hauj lwm deb deb no na. Ces niag tij laug uas nrog peb ua hauj lwm ua ke nram no ces nws txawm siv los ntxias kuv thiab, kuv xav tsis txog tias nws los ntxias kuv thiab. Nws hais tias, Ub npawg, koj poj niam tham tham hluas nraug li ko koj puas xav kom tau pov thawj? Yog koj xav kom tau pov thawj ces muab koj poj niam tus npawb rau kuv es kuv hu mus tham es mus ntxias es kuv muab cov lus no kaw kom cia tag mam li muab xa rau koj mas thaum hais mas koj thiaj li yeej nawb. Thaum no ntag kuv cav ruam tsis ruam kuv xav tias yog li kuv tus phooj ywg no hais lawm thiab ntag lauj, yog li tus tij laug no hais thiab ntag. Kuv muab kiag kuv niag pog phim nyuj vais kuv niag poj niam ntawd tus npawb rau nws. Nws tham luag ntxhi rau ub rau no piav yuj yeev, kuv tsis zoo mus mloog kiag thiab. Kuv mus ze ces nws yeej piav yuj yeev rau ub rau no xwb, tham luag ntxhi. Ob, ua cas kuv pom tham txhua hnub txhua hmo luag ntxhi li lawm. Ob peb hnub kuv pais nug tias, Koj puas tau muab kuv tus uas poj niam neb cov lus kaw cia muab rau kuv seb? Nws tias, Nyuam qhuav pib tham xwb tsis tau muaj cov lus tseem ceeb cov lus tob, tos kom muaj cov lus tseem ceeb cov lus tob thiab. Lub sij hawm no mas kuv mas ruam tsis ruam thiab, kuv yeej tsis pom qab ua ib yam dab tsi li, kuv mas ruam tiag tiag. Ces kuv pom kuv niag phooj ywg no tham nrog kuv niag poj niam no ces ua li cas tham muaj siab los xyov li ua cas. Lub sij hawm kuv nyob kiag ntawd ces yeej hnov nkawd hais tej lus dev lus qias li cas, yeej saib li cas los yeej kam tag nrho huv tib si no ces kuv mas chim siab hnyav tshaj plaws, mob siab hnyav tshaj plaws li. Ces lub sij hawm no kuv pom tau tias kuv niag phooj ywg no tham tham kuv niag pog phim nyuj vais pem tsev, kuv niag poj niam pem tsev los. Ces nyob nyob muaj ib hmo kuv niag phooj ywg no cia li los qiv kuv lub tsheb hais tias puas kam qiv kuv lub tsheb rau kuv tus phooj ywg no yuav caij mus tham hluas nkauj no lawm ntag lauj. Ces kuv twb xoom xais lawm ntag, tiam sis kuv yog ib tug neeg uas tsis tawv dhau kuv cov phooj ywg thiab, rau qhov niag tij laug no mas yog tias yus tsis muab mas nws yog ib tug neeg cem cem neeg thiab ces kuv kuj muab kiag kuv lub tsheb rau caij pem thiab ces hmo ntawd kuv pw tsis tsaug zog li. Kuv lub siab ces yuj fab yuj fwm tias kuv tus phooj ywg no twb tsis muaj, tus tij laug no twb tsis muaj hluas nkauj qhov twg, yuav tsum yog nws mus nrog kuv niag poj niam nyob lawm xwb ntag no, kuv chim siab hnyav tiag tiag thiab. Thaum no ces kuv ruam tsis ruam yeej tsis hu xov tooj rau kuv niam kuv txiv lawv pem tsev kom lawv mus soj li thiab lauj. Ces ua li cas nws cia li mus los ces nws rov qab los qiv kuv lub tsheb mus ib zaug ntxiv rau zaum ob thiab ces zaum no ces nws pais nruab hnub ces nws los txog ces nws luag ntxhi xwb, di ncauj tsis vov hniav li ntag. Nrog kuv tham ces kuv tias ua cas mus ntev luaj no ces nws tias tseem thauj hluas nkauj mus ua si rau ub rau no es thiaj li los lig xwb. Ob, thaum no kuv ntsia nws ces muaj siab tshaj plaws, di ncauj ces tsis vov hniav li na, muaj siab tshaj plaws li xwb na. Ces twb ua rau kuv xoom xais thiab kuv mob siab tshaj plaws tias, ob, tus phooj ywg no ntxeev siab rau kuv lauj, kuv muab kuv tus poj niam tus npawb rau sim xwb es nws cia li tham tiag tiag, nws cia li muab kuv tus poj niam ua no lawm ntag. Yuav tsum yog li no lawm xwb ntag. Thiab qhov tseem ceeb tshaj plaws ces txhua qhov chaw li yeej pom tias kuv tus poj niam no ces tham tham hluas nraug kawg thiab. Tsis ntev tom qab xwb kuv tus poj niam no lub cev cia li mob ej lossis tias cia mob kav cees txawv txawv kawg nkaus na. Ces lub sij hawm no ces nws hu xov tooj tsis kam qhia rau leej twg li, nws hu xov tooj mus qhia rau nws niam thiab nws txiv tias ua li cas nws mob li ntawd no ces nws yeej paub hais tias yog vim li cas na. Kuv twb tsis mob qhov twg na es nws cia li mus mob tej kav cees ej ntawd es yog nws kis qhov twg los yeej yuav tsum yuav deev hluas nraug xwb xwb. Qhov no mas chim siab hnyav tshaj plaws. Yog ua tau mas kuv xav xa ib lub npe mus rau kom ntsoog tag nrho xwb ntag, chim siab kawg qhov no peb cov txiv neej na. Piav txog qhov no xwb mas tij laug Tsib Caug nrog koj chim siab ib nrab ib nrab li ntawd na. Chim siab hnyav tshaj plaws ces yog uas luag muab yus tus me niam tsev hle liab qab ploog tsaj nim hnyo tiag qhov no qhov chim siab hnyav kawg nkaus. Tam tseeb nrog piav koj zaj dab neeg no mas chim tij laug Tsib Caug siab ib nrab ib nrab nyob rau hauv lawm tiam sis tsis ua li cas. Ces lub sij hawm tam sim no ces koj niam thiab koj txiv nkawd los yeej tsis tau paub li, kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis tau paub li na hais tias kuv niag pog phim nyuj vais no mob lub ej li no na. Ces tsuas yog nws ib leeg paub xwb ces nws hu mus qhia rau nws niam thiab nws txiv, niam tais thiab yawm txiv ces niam tais thiab yawm txiv tsis paub tshuaj thiab ces thiaj li noog tshuaj rau ub rau no ces hais tias yog nws tus ntxhais mob no ces thaum no ces thiaj nrov tsis tsawv tsis tsawv tuaj txog kuv kiag, nrov txog kiag kuv tus tij laug lawv, paub tias yog vim li cas kuv tus poj niam ho mob li no, ces tuaj txog kiag kuv kiag lawm thiab. Ces kuv thiaj hu xov tooj pais noog ces nws tias nws yeej tsis mob li, tsuas yog lawv lam hais xwb, nws yeej tsis mob qhov twg li no. Ces ua ob peb hnub tom qab kuv tus phooj ywg thiab kuv wb tau pais txog pem tsev, pais pom kuv niag pog phim nyuj vais no ces o, yuag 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 daj daj ntseg, thiab kuv tus me nyuam ces yuag yuag daj daj ntseg kawg nkaus. Kuv tau coj kuv tus me nyuam coj mus nrhiav tshuaj rau, ho kuv niag pog phim nyuj vais no ces kuv yeej paub tias mob lawm ces nws cav nug kuv tias kuv puas mob no, nws ntshai, nws cav muab qhov no los keb qhais hais tias kuv puas muaj mob, kuv tias kuv twb tsis muaj mob qhov twg, kuv nyob khov kho no xwb na ua cas puas yog koj muaj mob? Thaum no kuv yeej paub tias kuv niag pog phim nyuj vais no muaj mob os, tiam sis kuv lam ua txuj tsis paub xwb. Ces nws tias nws tsis muaj mob qhov twg li thiab ntag. Thiab no ces thaum no kuv rov qab tuaj ua hauj lwm dua lawm, ces kuv niag pog phim nyuj vais no ces cia li uas pais nrhiav tshuaj kho nws rau ub rau no lawm xwb. Ces lub sij hawm no ces kuv rov qab los tsev ces nws cia li tias kom sib nrauj, kuv tias ua li cas ho sib nrauj? Nws hais tias kuv mas nim tsis zoo npaum ub npaum no, kuv nim cem nws npaum ub npaum no, mas yuav tsis tau kuv kom sib nrauj. Tiam sis qhov tseeb tiag tiag nws yeej paub tias nws deev hluas nraug thiab nws mob lauj ej lawm, chim siab hnyav kawg nkaus, kuv los ntes tsis tau hluas nraug ntawm tes kiag thiab kuv tsis pom qab ua li cas. Lub sij hawm no kuv ruam ruam kawg nkaus thiab kuv ib tug txiv tsev lossis ib tug tub hluas lossis ib tug neeg ruam ruam tas zaj tas zog, tsis pom qab yuav nrhiav lub tswv yim li cas los ntes tau kuv niag poj niam no thiab. Ces kuv twb tsis paub hais tias kuv tus poj niam mob ej, coj mus kuaj kiag noog saib yog mob li cas es thaum no yus thiaj muaj ib txog cai thiab ho. Kuv tus poj niam hais li no ces kuv tus poj niam cia li khiav mus nram niam tais tsis kam los ces cia li kom sib nrauj ces nyuaj siab hnyav kawg nkaus. Niaj hnub no tseem yuav hais tej plaub tej ntug no ua plaub ntxhov quav niab es chim siab hnyav kawg nkaus os, es thiaj li muab rau tij laug Tsib Caug koj nthe koj piav me ntsis rau saum YouTube no rau peb tau mloog ua kev kawm thiab ntag. Cov niag poj niam no chim siab hnyav tshaj plaws lawm yom. Tseem muaj tus txiv khov kho, tus txiv tsis tau tuag, tus txiv tseem khov kho tsis mob lauj ej tsis mob kas cees qhov twg li, tus poj niam cia li mob lauj ej mob kas cees ua rau ua dig. Yuav tsum deev hluas nraug lawm xwb ntag thiaj li mob li no ntag. Mas chim siab hnyav tshaj plaws na peb cov me txiv neej na yom, chim siab hnyav kawg nkaus. Qhov no ces peb ces nrog tus me phooj ywg ntawm no chim siab hnyav kawg. Nej cov me poj niam los ib yam nkaus thiab na, nej mus nrhab rau tus sab nraud xyuas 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 ua ua ua, nej puas paub tias nws yuav hlub nej tiag tiag na? Nws yeej paub tias nej muaj txiv lawm, nej siab phem kawg nkaus, nej tseem deev hluas nraug, nws yeej tsis yuav nej na, nws tsuas ntxias deev xwb na. Nws yeej paub tias nej twb muaj tus txiv, nej tseem pub rau nws deev. Tom ntej nej mus yuav tau nws los, nej mus yuav tau nws los nej yeej tseem cia rau lwm tus deev ib yam nkaus na, nws tsuas ntxias nej deev xwb na. Chim siab hnyav kawg, muab nthe tau hnyav zog los thov sawv daws zam lub txim pub. Tij laug Tsib Caug muab nws zaj dab neeg no hais thaum pib los txog ntua rau thaum xaus li no xwb. Es cia txuas ntxiv tom ntej no mus seb nkawd hais nkawd rooj plaub thiab zoo li cas tag, es peb mam li soj qab mloog nyob rau zaj ob seb puas muaj nws xa tuaj rau kuv hais ntxiv lawm. Es ua tsaug ntau rau koj zaj me dab neeg os tus me kwv lossis tus me tij laug. Es ua tsaug ntau rau koj, mam sib ntsib nyob rau zaj tshiab os. Sawv daws nyob zoo nawb. Thov kom sawv daws tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ntsib kev vam meej rau yav tom ntej xwb. Ua tsaug ntau.